Bisa lah. Remsi mana, Remsi? Sadap tuh. Ada randam dulu kapa, Ustaz? Dia tim keluar, kamu keluar, kamu keluar. Iya, barang jangan latihan, toh. Kita mesti yakin, kalau ini mau neko-neko. Tapi ternyata. Wah, sorry. Panjang, eh. Bisa. Pasti kapar itu. Sorry, sorry, sorry. Jangan tatawa, jangan. Angka salah. Bagaimana seng kacang dapat training terus? Seng. Dia habis pakai. Kalau orang semua barang, itu sih. Ya. Iya. Ada. Kasih bersedia. Lob dulu. Kasih. Tahu. Dia bawa dia. Beta mau. Ih, main bulu tangkis seng, rasa beta bilang, "Beta terus rasa apa? Terus seng rasa apa?" Bagus. Ada. Jang panik, kalo main bulu tangkis itu seng usah panik, ya. Main bulu tangkis seng usah panik. Keras. Jarang. Barang maeng ni kacamata. Iya. Dia maeng kacamata, maeng, terus orang su jatuh bagitu. Pagi jam ini, jam-jam 7.30, kalo su kasi abis siap made, sarapan. Oh. Langsung beta pigi. Enak di atas. Sunyi, sadap. Baru sajo, angin enak. Sajo, seng bakaringat. Masalah di Karang Panjang seng bakaringat. Ose kalo lari Lapangan Merdeka to, man. Ose lari di Lapangan Merdeka sama lari babatu. Kaya akang lembab bagitu to. Iya. Beta lari biar kancang kaya model. Kecuali ose pake jaket press, nah itu baru karingat kaluar. Baru dudu-dudu sadiki, ih, kenapa baju-baju su karing? Udara masih ini to, kompor masih banyak. Jadi saya lari Lapangan Merdeka, pulang lai babatu. Cina banyak di atas sih. Banyak. Banyak samua lari Mandala. Dong lari dalam Mandala tu. Kalo ada yang ron, jalan ron to, ada yang jalan ron. Cina deng tentara-tentara. Wih, capat aja sudah pasang. Wih, seng dapa tembak tu. Oh, salah ya, Pak. Ada yang dapat. Harusnya dia pung gol. To? Iya, to, karena posisinya lagi bagus. Betul. Karena dia setengah mati. Ini ketemu, kadang-kadang ada lari, sapa piti, ketemu Moses. Sapa ni lai biasa lai? Cai, Cai. Ya. Cai ketemu Cai tadi. Enak, seng ada yang ganggu dari atas. Iya. Trap, trap, nae sampe 10. Naik trap, trap? Ih, bukang, naik lari bagini to. Habis itu naik trap, trap ketiga, trap keempat. Habis itu naik ke atas lai. Oh, turun dari bawah, baru lari naik kan? Iya, naik. Turun lai jalang. Naik lai, tut, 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 tut. Se jang tako pa Boka pung suara. Boka tu mentalnya. Iyo, dia itu ganggu ose pung mental, bagoyang orang pung mental tu deng suara basar. Cuma osenya tar mo tabawa, tabawa. Awas, awas, awas. Cuma ose talalu ini, tabawa dia punya suara. Oh, nanti ulang, nanti ulang, ulang, ulang. Jang abis ini dong, ini su bagus sih. Ose deng Andre lawan itu. Sapa deng sapa? Lawan Emon deng. Seng, Papa Yo kan? Papa Yo deng Andre, Emon deng Arul kan? Atau beta deng Emon? Ada. Wey! Ay, sadar jua. Habis tembak tajam. Itu kalo di bola kaki, Bapa Aten dapa bola asis dari Uis. Jadi Uis kasi umpan, pang, bola bale, deng Bapa Aten isi gol. Tapi orang muka talalu nafsu deh sampe kanal frame itu. Iya. Biasa kan bagini tuh. Itu bilang termasuk yang biji-biji. Iya. Tujuh mau, Pak. Di muka tuh bagini, Zat. Kan tadi kan banyak bola di posisi. Saya kasi pelan, Oyang siap lari. Oyang tuh kan atlet juga. Dia tadi berapa kali orang semua dua di, saya perhatikan orang punya posisi, jangan hanya sekitar. Karena ini bulu tangkis adalah seni, seni olahraga. Ya, kalau nafsu. Pukulan nafsu ini. Iyo. Deng lingkar bagitu. Tamang belum siap tuh. Iya. Jang grogi ya, terlalu tinggi, santai saja. Itu santai-santai bagitu saja tuh. Dia kalau ragu, angka ka blakang. Lah, tunggu sa di muka situ. Ya. Ini paling enak angka-angka. Terlambat. Ya. Pukul di sini, di sini. Drive.